tanga Siraya loya No pelu sa umietahu Se sole Awale na foa I Ole otoe lava se taimi Suga Awale fa atamala Wala mana Solele ama Tatote toi maai Ilota toa Ile si itianga Fa analo si pia Se ia tau nuku atu lena taanga Potato, yeah, so fine at oh my. Lele yo uso pele yo so tumau. Malele fana etia ile atua. Yalu alu lo so fama lo si. So
whawaiwai Muli muli pea ia Yesu Awa o ia ua whasaloto mai Na te lawea I mai Fotato ia so whaingata o mai Nene o uso pele ia o totu mau Malele whanga etia I lea tua Ialu alu lo so whamalolosi I le ngalu e na aleli Malele au noe na woto I loa Ele sempre a whaale au ngā Lo tautinga Loa I ka pere I le li Whamalosi mai Tamatina I le li Whamalosi mai Tupulanga talabo I le li Whamalosi mai Lotua malosi Malosi o ia Malosi o te mawhaiari Loa I ka pere I le li Whamalosi mai Tamatina I le li Whamalosi mai Tupulanga talabo I le li Whamalosi mai Lotua malosi Malosi o ia Malosi o te mawhaiari Nene o uso pele ia o so tumau Malele whanga etia I lea tua Ialu alu loto whamalolosi I le ngalu e na aleli Malele au noe na woto I loa Ele sembe a whaale au ngā Loto tina Loa I ka pere I le li Whamalosi mai Tamatina I le li Whamalosi mai Tupulanga talabo I le li Whamalosi mai Lotua malosi Malosi o ia Malosi o te mawhaiari Loa I ka pere I le li Whamalosi mai Tamatina I le li Whamalosi mai Tupulanga talabo I le li Whamalosi mai Lotua malosi Malosi o ia Malosi o te mawhaiari Awa lotua malosi Malosi o ia Malosi o te mawhaiari Awa lotua malosi Malosi o ia Malosi o te mawhaiari Suafa manu malo Yesu Keriso lo tatou alii ma lo tatou whaola I le tatou ainga LEM sunga I whaawhiangainga ma whaletua no whaalo whaapea sunga I le au sina I tamā ma tina matutua le vasenga o taitai mai lava I se tasi au pito matua e o lava I tatou whanawiti Talofa lava ma lor soifua manuia whaaftai I le atua na te le tu ulafo ina I tātou e ui lava ona o whiangai tātou ma tūlanga o nei vai tau ai whaafetai o awala o le atua e maualulunga tele fo inisi mea mana nei o tātou wa o ina I tātou I nei fo I vai tau o lo whiangai mai tātou I ia le ali Whaatalo whātu fo I le LEM worldwide. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Malo le ono sai. Ale ngata I lea. Pawhelua I atu fo I so se whata whaitaulanga. I si sunga I whawhiangainga mwhaletua. Le tino au Keriso. Whaatalo whātu le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia, o leo le a amataina le tātou sauninga le neita e au. Tu watu lau loto. Tātou tutu whaatasi. Ina ia tātou si itia le vi inga o le atua o le na whaia I tātou.
Ia ile anga leo le atua I lau whainga taulanga. Ia ngalue atu lona mana I tonu ia I tātou uma lava taito atasi. Ina ia whaia mea uma e vi ia ile atua. Salamo e luas fulfa le a whaitawina mo I tātou. E a mata ili tātou tāpua inga le nei tae au. O le lalo langi ma mea ua tumuai. O a Yehova ia. O le atu lau lau ma e o na nofo ai. A wā o ia lava na wha vai na I lunga o le sami. Ma wha ma wai I lunga o vai tafe. O ai e se alua e I le maunga o Yehova. O ai se tu mau I lona afio anga pa ia. O le ua iai lima mama. Ma le loto mama. O le ua le nau naulo na loto I le mea wha tau waa. Ma ua le tau tō wha ole ole. Na te maua le manuia mai a Yehova. Ma le ami o tonu mai le atua. O lona wha o la tanga. O le tupulanga le na e sa ili ili ia te ia. O e sa ili ia te oe. O ia kopo ia. I nā wha ea ia I lunga o tau ulu. O tau whait tō ai. Ia wha ea ina I lunga o tau pui pui o le wha wawaue. Se iulu atu ai le tupu mamalu. O ai ea le nei tupu mamalu. O Yehova le malosi o le fita fita. O Yehova le fita fita I le taua. I nā wha ea ia I lunga o tau ulu. O tau whait tō ai. Ia wha ea ina I lunga o tau pui pui o le wha wawaue. Se iulu atu ai le tupu mamalu. O ai ea le nei tupu mamalu. O Yehova o au. O ia lava le tupu mamalu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Halalanga mawalau ilo suafa Yesu. Ua sili sili lava o lovi inga matote avatu. Au mele fama lolonga lo fala tanga yo o mai lo malo. Ile lalo langi peo na faya ile langi. Le alifa tau nulo finanga lo. Ua mato fatasi alalanga mabalau ilo suafa Yesu. Ua sili sili lava o lovi inga matote abatu. O mele fama lolonga lo faula tanga yo o mai lo malo. Ile lalo langi peo na faya ile langi. Le alifa tau nulo finanga lo. Le alia fio mai. A fio mai a oe. Fa'atumu mai ile mene. Ile mana loanga. Si atu o mato lima. Fata si mau mato loto. Ia vi ai oe. Ua mato fatasi halalanga mabalau ilo suafa Yesu. Ua sili sili lava o lovi inga
mātou te amatu. O me le whamalolonga, lau whaola tanga ia o mai lo malo. I le lalo langi pe ona whai le lali. Le alifa taunu lo fina ngā. Alo, le alia fio mai. A fio mai a oe. Whaatumu mai I le menei. I le mana o loanga. Sia tua mātou lima. Whatasi mau mātou loto. Ia via I oe. Le alia fio mai. A fio mai a oe. Whaatumu mai I le menei. I le mana o loanga. Sia tua mātou lima. Whatasi mau mātou loto. Ia via I oe. Le alia fio mai. A fio mai a oe. Whaatumu mai I le menei. I le mana o loanga. Sia tua mātou lima. Whatasi mau mātou loto. Ia via I oe. Sia tua mātou lima. Whatasi mau mātou loto. Ia via I oe. Yes. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Ina yo matou faia le taulanga. Wa ole faia le taulanga ia te oe. Ole faia le vi ina le taulanga. Ole ava le ia te oe. Whaapetai Yesu, whaapetai Yesu, whaapetai Yesu. Hallelujah. O la taulanga. Tuina atu ai lo nota. Yes, Jesus. Koto toro mama siketete. Koro mama ketete. Yes. Hallelujah.
papatiso inama so maya famanuianga. Hallelujah, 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 amen. Ia faanene inalea tua sili sili ese. Nilingi maya Yesue olo anganga. Ia papatiso inama tau maya famanuyanga. Olau viinga ia failea mautaulanga. Taulanga faamanu, taulanga fafezai. Ia langona mailelangi olau alanga. Epa ia leon lemana. Hallelujah, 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 amen. Ia faanene inalea sua sili sili ese. Lilingi maya Yesue olo anganga. Ia papatiso inama tau maya famanuyanga. Hallelujah, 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 amen. Ia faanene inalea tua sili sili ese. Lilingi maya Yesue olo anganga. Ia papatiso inama tau maya famanuyanga. Oh, lilingi maya Yesue olo anganga. Ia papatiso inama tau maya famanuyanga. Lilingi maya Yesue olo anganga. Ia papatiso inama tau maya famanuyanga.
My
Then sings my soul. Hallelujah. Lili sili lava oe. Sili sili lava oe. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. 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 How great Hallelujah, Lord. Mai se pati mo Yesu, mai se pati mo Yesu I le nei tae au, au e langona le nganga o le atua I le nei tae au, au e langona le whauunga e te tapua I ai le suafa o Yesu Keriso, e te whaafetai atua I le atua I le nei tae au. Whaafetai nganga pa ia, hafetai loa fio mai, loa fio I fale taitasi, I loa fio I ainga taitasi. Hallelujah, o e tapua I ate oe Yesu Keriso I le anganga ma le whaamaoni. Awa e moni loa fionga pa ia, e toa tuli tuli vai uma, e tau tau e lau faiva uma, o Yesu Keriso, o ia o le ali ia o atu ai le vi inga I le tama. Whaafitai le nei tae au, whaafitai mo lau upu mo I mātou. Hallelujah, e whaafitai ai I le suafa o Yesu Keriso. Tātou alalanga whaatasi, amene. Whaitawina le fionga le atua mo oi le nei tae au. O le mātai o lona mata upo e fitu. Whaitawina mai le lua sefulu ma le wha, lua sefulu ma le lima, lua sefulu ma le ono, ma le lua sefulu ma le fitu. Mātai o lona mata upo e fitu. Whaitawina mai le whai upo e lua sefulu ma le wha, se ia o I le lua sefulu ma le fitu. O le nei, ai se whaalongo ia upu nei, ma whaia e ia, o te whatu saina o ia I le tangata poto. Ua na whaia lo na whale I lunga o le papa. O na tō mai lea o wanga, ua o mai fo'i tāwhenga. Ua angi mai fo'i o matangi. Ua pesi mai I lea whale. Ai lei pa lava ia. Aua, ua whaavaeina I lunga o le papa. Ai se whaalongo ia upu nei, ai le whaia. E whaatu saina o ia I le tangata valea. Na na whaia lo na whale I lunga o leone one. O na tō mai lea o wanga. Ua o mai fo'i tāwhenga. Wangi mai fo'i o matangi. Ua pesi mai I lea whale. O na pa ai lea.
ua nuti pala ina lava. O le fale na whai ai lunga o le papa. Ma le fale na whai ai lunga o le oneone. A o le matangi, a o uanga, a o tāwhenga, ua pesi mai i whale i elua. Ona i loa ai lea o le whale le pau, ma le whale nuti palaina. Whai mai le tala i Yesu, o le whaalongo ia upu, ma whai. O te whaatu saina, i le tangata poto, na te iloa faulo na whale ia mautu. Whai mai le tala ale salamo se laulua sa fulu ma le fitu. A ati nae e Yehova le whale. E mautu. O loo tautala, i le ainga. Langa o le foi upue i lalo ifo, whai mai, o whanau, o le tofi mai le atua. Lona winga o tautala i le whale, mai e ona le whale. Whai mai e whapei o u i le 5 o le toa. E whape nā tali o tau le lea. O lo tautala i le toa, malana whanau. O le mea whaia e le toa ia na u, na te whaamata na u. Whai mai leo le tala le salamo, amu ia le tangata, e tumu ai lana utu. O le utu o le mea voi le tu iai u. A wai le ai se winga o le toa. Ai le ai nia na u. O le toa fo i e whai ana u. E te tau ona iai le ato e tuu ai ana u. O u fo i. O u ua uma ona wha pupula ina. Po ua uma ona wha mataina. Whai mai leo le tala Yesu. O le tangata e wha longo ma whaia upu. O le tangata poto. O le tangata poto lea. O le tangata na te iloa whaia, whaalongo, whaia ia tau nuu le upu le atua. Te whaafonga. O le tangata poto le whai mai a Yesu. O le tangata na te whaalongo, whaia, ma tau nuu le afionga. Ia tau nuu le upu. E le ai se winga te whaalongo ai, ai le ai sona tau nuunga. O te fia tala noa la i lo loto i le nei tai au. LEM, Livingstone Evangelism Ministry, worldwide. Livingstone Evangelism Ministry in Auckland. O wō mai masani. O i latou uma o loo e whaafonga mai, ma tātou tāpua i whaatasi i le atua. Tātou te le i loa po le ale umi o matangi nei wangi. Tātou te le i loa po le ale umi o tā whenga ia o tā whi. Tātou te le i loa foi po le ale umi o le tō mai o wanga lea. A o wanga nei, po o mea nei e tupu i le vai taule nei, e to e whawhangu ai o e malo whale. Langa na o le tangata e whaalongo ma whai e tau nuu le fionga le atua i lona ainga. E tau nuu le manuia o le atua i lona ainga. Whai mai le tala Paulo ni momoko ni tom tapu. Whai mai e whaato i lalo e le atua le poto le lalangi. E whaalea o ngā ina e le atua
le poto le tangata po le poto le lalolangi. O lea wa amata ona su e fo wa le iloa po le ale tali. Na ona pe e fe mate a i solo tangata a ua le iloa tonu po le ale me fai. Whaafetai i le afionga le atua. Langa o le tusi lea. O lo a mata mai a o onga Yesu le mata upu e 5, le mata upu e 6, ma le mata upu e 7. O lunga atu foi upu ia i le 2 ma le 4. O lo fai mai a Yesu. E mai, e le ai se au ngai fai mai ele tangata le ali ie. Fai mai, o le ao mai tangata ma fai mai, na matou perfecta i lo ingoa. Na matou fai venga i lo ingoa. Ai whalongo le tali a Yesu, mai, o te lei loa o tou, e mai whea. A o le poto le e mana o Yesu, e whauai le whale, na te whaafeto aia matangi, na te whaafeto aia tawhenga, na te whaafeto aia wanga, o le poto lea o lea tau tala i opu. 2 ma le 8 le tusi o iopu. E whaamatala ia iopu le whaapea. Whai mai o le tangata na te ilosu ele aulo. Po le ale lo loto i feo le ele o le tangata na te mawhaia o na o i le lo loto lina. E avane i lunga le ario, le aulo, o a uma penina, e o iai le malama o le tangata. Whai mai e o i le maunga, e mawhai o na fuli e le tangata le maunga. O fuai upu a mata i le tusina i se fulu ma le tasi, pe o mwhai upu e wana i se fulu ma le tasi, e to e tau tala i ai upu, i le whai upu e se fulu ma le lua, a o le poto e mai whea. Pe e whaolinga mai o nai tau tala mai e upu, po le ale i loa i le tangata whai uma mea uma. Whai mai leo iopu, o whea e maua mai ai le poto. Ua wala au, le poto e o whea lai te iai. Whai mai, ua tali mai le moana, whai mai e leo i nei. Whai mai iopu, e le iai foi i le nuu o tangata ola. Au whea e maua mai ai. Whai mai leo le tala i opu. O le matau i le atua. O le poto. O le matau i le atua. O le mafau. O le iloa alo e seile leanga. Lua melna. E mana o mia ele tangata. Mai le matau i le atua. Pe e fai mai loa, Yesu, amata lona mafau i le fale le te no foai. E le o tau tala le atua Yesu, i matangi e tatou te va ai, mo meo matangi e le i loa e mata. Lea ua mafatia le lalolangi. Fai mai fo mai, e ese le tu ai ngā pipisi mai ai matangi lea, o le coronavirus. E ese le tu ai ngā tafe mai ai, le tu ai ngā whamai. Whai mai lea, nofo i lo fale. Awa tu al fafo. No file mu. Ya al fala velave. E te alu fale o loa e mai sau mea ai. Na ufa longo fai mai le tala le tangata Amerika. E le ilo po le tausanga lea fato a mawai le tali o le mea lea. Fai mai fo isi tangata. Pe a ma leono masina. E manao mia e tātou le mele fai mai ai Yesu. Ai sea, pe te manao iai, pe te le manao iai. Wa tātou whaasanga i tā whenga. Pe te lotu, pe te le lotu. Wa tātou whaasanga i matangi.
Po le alo tūlanga i le lotu. Po le a fo i sio uwala a wina i le lotu. E le fo ia yamatangi nei. Langa lewa umonu fai mai a Yesu. Ai a fau le fale i lunga o le papa. Ai mai leo Yesu o oe o le tangata poto. Langa o lou fale. Lono winga, ua tautala Yesu i le a inga. Ua tautala Yesu a wafoi. Ua ta whaafekta ia i le atua. Ua avea nai matangi nei. Ua umai le tawhawhao vale o leisi vaenga. Wa nofo fi le mu mai ai. Wa nofo i tonu o le fale. A uteiloa, ua nofo i le fale ono o le fefe le matangi. Ai whai mai, e tō mai pēr tāwhenga. E pesi mai. O lono winga tau mai ai. O matangi, the wind will overcome. O le mea tau o le pesi, ua oso mai tonu o le whamalama. Ua oso mai tonu o le whaitoa. Ua whiu e longa atu le fale. Ua pesi mai i lea fale. Ona pa ua i lea. O le winga o le tala. O lea e te whaatali atu. E tele i loa por tangata la e whainga luenga. E sau mai al matangi le i te tonu. Whapea la e loka i whafo tangata. E te tala e taun sau tonu o le fale. Hallelujah. O ia tau mai ai. E le na ole no nofo te tonu o le fale. E le na ole no nofo te tonu o le fale. O te fia tala noa la i lo filangalo. I mea e tolu ia. Poto e whaalongo le fionga le atua. Pe o le poto na te langona le fionga le atua. Lua, poto e tufa le fionga le atua. A wafo i o le fale. Pe ana o fai atu. O whanau. A o le toa e onga whanau. Na te whaamata lana whanau. Lono inga na te tufa atu i lana whanau. Ia toa le toa. Toa to toa ma lana whanau. Ia whaatua tua le tama. Whaatua tua ma le whanau. A wafo i o le su e mai le matangi. Sei se awala mai ailo na pesi tonu o le fale. Kersiano. Awane i manatu ma le tino ke riso i le mele tupu. Le anga le tātou salamoane. Wa o ina tātou i le me whaingata. O le ama noa e tū o le toa. Pe tū o le tai o le ainga. E whaamata anau. O le ama noa e nau o le toa. Ia pei o ia. Hanau. A maai le toa. E maai anau. A fia le toa i le li. E fia lana whanau. A nau le toa. I le tua. A pa ia le tua i le loto le toa. E nau fo ia pa ia le tua i loto le whanau. O le fesili lea. O le ale mea tau o le matau i le tua. What is fear of God? O te tala noa tula i ate oi. Langa a e le matau i le atua. E te le poto e whalongo le fionga le atua. A e le matau i le atua. E te le mawhaia o na tufatu le fionga le atua. E o i loto tangata. Mo tātou whaitau tu spa ia, o tātou su e tu spa ia, o tātou launga tu spa ia. Alfesili. E o i le loto lisi tangata. O le poto na te whau.
o le poto na te whau. Whai mai le whaamatalanga i le tusi o ngā luenga. I le launga le tangata o se te whano. Ua poto mose. Ua poto i le poto ai kupito. Whai mai nei loalo na poto, ia na upu e tautala, mana mea whai. Nei loa ai le poto mose. Whai mai leo le tala, whaapea lava mose. Ua i loa e Israelu. E whao ngā ia e le atua e whao laina, le nuu o Israelu. Whai mai le tala le tuspa ia, whate ia, ua i loa e Israelu. Olona poto lena onga ia Farao. Olona matautia lena i loa i o il fale o Farao. Na te mawhaia o na whaola Israelu. E nei uina fasie mo sel tangata maoti. Ona sola lea, whare poto, wale ai, ua sola. Whelona nau, ia whaola ina, ia lawe a ilo na nuu ua sola, aisa ua fefe. Ole e soto ni ta upe tolu, mani ta upe wha. O te tuwha tua ia te oe. Whai maile o le tala le tuspa ia. Ina ua wa ai mose. A o leo ma moe. A le tamao lona to olua. Imiti ana. Whai mai ua wa ai mose i se mea winga ese. O le la au ua mu. Ai le whau matia. Ona whaapea ane leo mose ia te ia. So ua luatua o te wa ai. Na te le iloa o le atua. Na te le iloa. O le mea lea a ulu atu iai. O lea tua pa ia. E mawhai au na e iloa lea tua pa ia. Ai te le i o iai i le mea tau o lea tua pa ia. E mawhai au na e whaalongo o lea tua e pa ia. Ai te le i o la ina lea tua pa ia. Ai mai le fionga lea tua. Ua o atu mose, ua lata atu mose i le la au lea ua mu. Ai le wha umatia. Whai mai le atua pena sau noa mai le atua. Mose, aua, e sa oe. O le poto lena i aikupito. Ua sola. A le polkalame le atua. E whao ngā mose. Ai le whao ngā ina mose i le poto. Na o ina le tangata. Mana o ia o mose i le mamalu o le atua. Ia langona i le loto mose o le atua le au auna ia i o le atua pa ia. Whai mai lo le atua. Mose, e ala na sa ona e o mai. E sa ona e soli whanua le nei. Langou se vai. Lua me ma nei na. Ile mata upu e tolu ma le mata upu e wha. O mea ia sa ia mose. Whaapea mose ia. E seki. Ora se e vai o mose. Ma le to o mose. O mea ia ave mose ia so uma. Whai mai le atua. Tatala le mele na. Leanga e pa ia le atua. Tatala le se vai le na. Langa e mamalu le atua.
Fai mai lo le atua. E te alu e mai sala elu lai ai kupito. A mata loa na watu. Wa ese ale langona o le ulu i le mepa ia. Ma le manatu sa iai oi. Ma fau i lona matautia ma lona poto. O le au ngai o taimi nei tātou te no nofo ai le fale. Tātou te ma fau ai le fale. Au a foi. Na ona tātou wō ai le lotu. Na ona tātou wō ai le farsa. Ale fesili lea. Ua e ulu i le mamalu o le atua. E te ulu lo i mamalu o le atua. A mata lona e faetete the way you walk. A mata lona e iloa ola. E te faetete i lau savali. A mata ona e vaai po le a lau savali lo o langa atoa. Nang vai mai le tala le tuspaia. Ina ua ta pena i le atua mose e alue au mai. Lona nuu i ai kupito. A mai mose. A mai le atua. O le ale mea nai lo lima. A mai mose. O le to. A mai le atua. Tongi lalo. Vai atu mose i le mea na fea luai mai ia. O le ngata. O na fefe leo mose. Le ale me weto e fefe i le mea sa masani o na e tango iai. A mai le atua ia mose. Tango di si o le to. O na toe liu to lea. Fai mai le mata upu e fa. Ua lui fo mose i lalo e alui au mai le nuu o le atua. Ma le to o le atua. Ua sui. Le ona o le to. Nanga o mea ia o lea e. E faa le tonu mai ai le angi mai. Ma pesi mai ai. I le fale. O le tangata poto. O le tangata matau i le atua. E le ngata o le tangata matau o le tangata poto. O le tangata poto o le tangata matau i le atua. E fai mai. O le tangata na te iloa alo ese. I le mea leanga. Lea savalia maona se vai. Na te le iloa leanga. Lea uano na toto. Na te le iloa leanga. Ana le tongi ai lalo mama ai atunga o le ngata le mea. Na te le iloa. Le toto. O le toto lea. O le taitainga lea. O le pule lea le atua i longo o langa. E taitai ai oe i aso uma. E te savali ai i aso uma. E le na o le falesa. E te ilo ai le mamalu o le atua. O teimi uma o longo o langa te fae tete. Wa e ola fae tete. Langa e te malama i le mamalu o le atua. Langa le mamalu o le atua. E le lalo langi i le mamalu o le atua. Tu sa ia peta puni le farsa. E mamalu lo fale. I lau savali aisa. E mamalu le atua. E mamalu le lua mafutanga malou to alua. Langa e mamalu le atua. E mamalu ia te oe le ava i matua. Langa e te ilo le mamalu o le atua. You do it for God. You honor your parents for God. You love your wife for God. You submit to your husband for God. E te whaia mea uma. Langa te iloa le mamaru. E le ai se mea lilo i le atua. Langa o le atua me tautia. E ufo i lo lima e le o lau pule. E i lo lima o le pule le atua. Fai mai o le pule soli ai ngata ma akarama. Ma le maa losi o le fili. Fai mai le atua ia mose. Mose! O le to le na. E te fai ai fai longa. Te lo le tala le atua na fai a mose. Mose! Fai mai le tala a mose i le atua. E le fa longo mai a te au. Fai mai le tala le atua. Mose! E te tau tala. You speak the word. E te tau tala tu le upu. A le fa longo mai. O le to le na.
e te whai ai whailonga, e whaalongo ai i le leo whailonga. Cristiano? Langa e se tau o le pule lea. Pule lea tau fie matangi. Kau sa ila umoli mau. O te le mai tau. Langa na ui loa mole ta ofi le atu o le matangi. Fai mai le va lele na usau ai. E lima i tu la se fulu ma le 5 minute. E sau ai. Lona winga ua matangi le mea. Na over ai ia te au. O au o le tangata o le atua. Ma o whaapea ifo. E mawhaia e lo ua tua. O le pule le ia te au. O le pule a lo ua tua. Po te ia le whai mai o le ave lele. O le a land le va. O te le tilo tu. E le a tose i tu la. E le a tose whai tu la na sa wele va. A o le va na tu a sau le 5 i tu la. Se furu ma le 5 minute. I'm still testifying of that miracle. Langa o le taita inga le atua. Le alawa i le 5 o mose. Le to'o lea. Na fefe ai. A ua a vea le to'o mose. E whaia i vāveng. O le to'o o le atua. O le mataula i le atua. Lua me mana ia. Mua o le poto. O le poto lea. E te langona i le upu o le atua. O le poto lea. E te tufa tua i le upu o le atua. O le poto lea. E tau nuu ai le fionga le atua. Langa iai mea amata. E li lope whawhen whai. O le mele i loa ai. E le o le poto na whai ai se mea. E amata. E le lo whai. Cristiano. Aisea, langa o le mele tau mawhai le matangi e whai. Ia palasi lo fale. Ia nuti palaina lo fale. Ia nuti palaina lo fale. A whai fo ia le o le mata. A whai ia le o le matau i le atua le whau ai lo ainga. O le fsosani le nei mo ai. Wa tātou le i loa po le ale tali o le mele o tupu. A o ata i o matangi. Le tau mawhai e su. E wha matala mai a te i tātou. O matangi e lewa ai ai mata. A le ua pesi mai le fale. Wa e fiu e loka lo fale. O fiu tātou wa tunu e tāpuni. Le lea hoi le afe tangata. Mamai. E le i loa po a whea maulu mai ai lo fale. Hao le ama nole nei. E tau ina atua i a tātou o malawa. Ma tau i le atua. O le matau i le atua, e te langona i le whetalai mai o le atua i a te oe. O le matau i le atua, e langona mai ai e lou atali, e lou a whawhine. Le fionga le atua. E te tufa atuai, e te whaamata ai, e pei o le i le 5 o le toa. Langa na loa, ona tapena i le atua mose, fai mai le atua, a e halu i le nu, i o ia, fai a farao. O lea o te sau e au mai le, a vatu le uru matua le atua. Alu i ai kupito. E te alu e au mai lo uatali i o Israel, o le talala na le atua. Fai mai le fionga le atua. O sau lo mose. Ele mata upe far tu se esoto. Ele mera tupu. Ua feilo a ile atua ma mose. Ile mea na moe ai mose. Ai po se fale tali malo. Na moe hei mose. Ua sa uni e alu. Ilana malanga. Fati e tie lona tali ile asini. Ave lana lona toa lua. Malato wo. Fai mai le tala le tusma ia. Ua manao le atua e fasioti mose. Oi a tuli mose. Apa e lo alfa fine. Ile naifi peritome le atali i o mose.
o le ata o le whaamaina. Whawhiana e alu e mai le atali o le atua le whaamaina lo atali. Whawhiana e latu e fola atu le fionga le atua isi tamaiti a ele o la whaamaina lau whanau. Ua alu mo se tau mawhai e la mea i mai le ulu matua le atua. A lele a whalua i le peritomeina le atali. Ai mai le fionga le atua, ua manao le atua e fasioti mose. Tango e la alfa fine faile tiu te. Fai mai le fafine ia mose. O oe o le tangata toto lima. E le lei lau launga. E le whapai a inga lau whangau. I'm sorry. Hai sea, o la le su e mai e matangi. La su e mai e matangi. La su e mai e ta whenga. La su e mai e le vai. Se mea e pesi mai ai le fale. Le nei a tātou te nonofo le lei. Ai le lopo le tawhao vale o le tangata o le tātou a inga. E sa uai ma le wha mai lea. E o ai le lotu. E lei lope e a le lotu. A tama tafa whao vale voi lea. E ono au maia pesinga ia. Ma ta whenga ia. Tau ma whaina te whaaleanga le lotu a Yesu. Awa le leile wa whai o tātou a inga. Wa matauna e nofo o ele ta maa. Wana e nofo e se pora. E te tango ane i le naifi. E whaamata. E peri tome lau whanau. O le ata o le whaamamaina. Hai sea. Langa foi o lea tau ma whai le ti apolo ma tā whenga. E su e sina avanoa. E pesi mai ai lea whale. E pesi mai ai tātou whale. E lei nofo whale tangata na whailo na whale lunga lea none. Au ai sea, pā wale mea ia whaile whale. Na te le iloa, e iei le mea tupu le si aso. Whailo u whale, whailo u whale. Au le se senga o tā whale. Pea sal matangi. I have my marriage, you have yours. Au le se senga o mea ia tutupu. O taimi e pesi mai ai. Ei taimi e whapea koki, te le i o le mea leo whai atu ia te oe, le fo e whaula o whale. If you built your house, so am I. O au foi e le nofo, le fo e whaula o whale. E whaatonu la whanau ia so uma. Aua nei whaonga ina mai e le fili, se to atasi o i lātou, e hangi mai ei se matangi to tonu o le whale. Ma whainga tā i me te tupu le tātou ola. La le foi e pui le tātou watunu o Samoa. Nau le tai o le malo. Wa mantana question le tai o e kalesia. Ua whai le tiote o le tangata. Ao le me malu ai. O le tau le atua. Whai mai Yesu o le poto. O le poto mai le matau i le atua. E whaalongo i le fionga le atua. Ti ngana whai mai mose, e leo si tai le vahenga la, whai mai le atua, le to tōna wa matu i lau lima, e tau tala whai longa lea. Wafu e le taimi e whai atu ai le tali mai, e whao ngā e le atua, le to lea. Le tai ta inga mamana lea le atua, e whaalongo i Israelu lai ai kupito. I le leo le atua. Haisa, ina ia tau nuu le manao le atua. O le manao le atua, e o uma Israelu. I le nuu na fola ina. Ua uma o na whai iai le atua. Mose, ua uma o na o ta pena ina le nuu e o iai. O le nuu e tawhe le susu, ma le meri, o le nuu o le manuia. So si tangata whaalonga tā, e le i o le nuu na. Na iai fo ile taimi le te sila fiai. Na o aisi pai, e va aile nuu. Ti ngana o mai mafua o le whato anga,
Ma naia. Ai whai mai. Tau te le mawhaia. Nā le toa lua mai le se fulu ma le lua. Na whai mai. We can do it. Tau te mawhaia. Po le ale to toa o tau te mawhaia. Kerusiano, po le a foi le toa inga wha mai. Tau te mawhaia. Tau te mawhaia. Tau te mawhaia i le poto mai le matau i le atua. Langa o le poto lea, e whalongo ai. O le poto lea, e tu fatu ai. O le poto lea, e whaatau nuu ai. O le uso le poto, le mawhau fau. Wisdom comes with understanding. And understanding when you know how to move away from evil. Ye e loalu ese mai le leanga. Kirsiano, ese al me manao ai le atua. Ia tātou. Au whai taulau tu spa ia o le fasili o e la ngona le whetalai mai o le atua. Au e whaalongo i le launga le whai wheau o le fasili o e la ngona le whetalai mai o le atua. A whai wa e la ngona o e tu fatu le fionga le atua. O le whau, o le tu fatu. O le whau, o le whaso atu. O le whau, o le train, ma study, ma ia tātou whaia. Vi ia lea li i le nei tae au. Ina ia whaataunu wina le fina ngalo o le atua. Au afoi, fola i le atua lona manuia, o le ita i o satani, ina ua tātou manuia. A le mea tātou e whai, o le whau o tātou, e tusa ma le fionga le atua. Mana ia o le tala le salamo, iwa sfulu martasi. Fa mai o le nofo i le mea lilo, e iai le sirisiri ese, e malu. O le nofo i le mea lilo, e iai le sirisiri ese. Fai mai e mau o ia i le paolo o le ona le malosi umalawa. Lona winga e fai mo ia le paolo. The shadow of the Almighty is his place. E fia, e masani. E masani i le malu lea, po le mau lea, po le mea lilo lea, e iai le sirisili ese. Fai mai, e fealua i le wha mai i le pongi sa. O le mala e fealua i le mutini o le la. E fai mai, e le tai. Pea fai e te malu. Kirsiano, o te iloa, ai te masani ai. E te tō anga iai i le mea lilo e iai le sirisili ese. O le mea tau o le mea lilo, o le mea le iloa le mawhau o le tangata. Mea lea laiona, mana o le atua tau tala i le tangata i le mea lilo. Mea le tau tala i paulo le momoko nito sfuma le wha. Wha mai, a tau tala i ngana ese, e le ngata i tau tala i le atua, a tau tala i mea lilo, misterio. O lo iai mea ua uma on saunia le atua mo tatou. O le alofa tu no lo ia ke riso Yesu. E le ilope umatu nei tawhenga, ai sauni matangi o le onge. Tatou te le iloa po le ale tonga fiti e whai ai. Le u whai atu ia te oi, po le ale poto mose na manatu ai. Fai mai le atua ia Paulo, le tala Paulo le momoko nito, o te wha umatia le poto. O te wha lea o ngā ina le poto. Ai mana o le atua i le poto, e mai i le mamalu o le atua. The wisdom from the presence of God. Ia e iloa e pa ia le atua i lo loto.
Ia e loa pa ia le atua I lo uolanga. Ia e loa te masani le pa ia o le atua. O ina fo ia te fefe ai. E te ola I le angsala. E te whae tete ai lau savali. Whai mai le atua ia Mose. Mose tatalau se vai e saa. A le nei ai alu le olanga o fesavali ai Mose I lon se vai. Na te le iloa ai le aso e whai mai ai le atua tatala. The question is, how's your walk before God? E le lei ena whai I tonu le lotu. Ai pulea oe pe ao o le vai aso. Whai mai ia pa ia tātou. Au wai pa ia le atua tātou te awang. Te lo le manao le atua. E alan au mailo na tali I o Israelu. E alan au maila na pele o Israel. Whai mai se ia tāpuai, se ia au na mai Israelu ia te au I le nei maunga. O le winga o le tala, ia ola le tangata I le mamalu o le atua, ia I loa le tangata auna I le mamalu o le atua. E le tau whatonua oe te tapuai. E le tau whatonua oe. E le tau whatonua oe e te auna I le mamalu o le atua. E te ilolo le me sili o na paia. E te masani lo I le me sili o na paia. Kersiano o le potolna. Whau ilo wainga. E wha mata ia u. Whai maile o le salamo. Amu ia le tangata. E tumula na utu. Iuna ua wha mataina e le toa. Kersiano. Ai mai Yesu. O le whalongo I la upu. Mawhai. O te whaatu saina o ia. I le tangata poto. Wana whaulo na whale. I lunga o le papa o Yesu. Pe whau alo whale I lunga o le papa o Yesu. E iai a tawhenga. E pesi mai le matangi. E tō mai mafui e. Maluluina. A o le fausia lo na fale I lunga o le papa. E mautu, e mautu, e mautu. O te talo mo oe. I le nei tae au, po le nei aso. A iai se mea ti ngā o lo tino. A e mana o mia le te talo o tangata. A mele tusi o Iakopo mtau pe 5:5. A mai, wala au to ina e o mai a tatalo. Tatalo. A e mana o mia le tatalo. Na wailo 5. Le telefoni nai masani ona. Ta e lunga. Tatalo tu lau kersiano mo oe. Au le nei foi tae au. O te fia tatalo mo oe. Hallelujah. I le mana o le anganga pa ia. Nana wha malo longa ia te oe. I le suafa o Yesu ke riso. I lana wha malo longa ia te oe. Ma I le anga. O te wha tonu ia te o te o ese. Le anga o Mose. Ina ua alu Mose ai kupito. Na iloa ie Mose le whainga tā o Farao. Wa umana whaile atua o te whaama a aloto Farao. O fasili e pea. Ai se a. Whai maile atua ia Mose. O te iloa. E le tuina mai e Farao. Israelu e o. A maile mta upu e tolu. Seilonga. O le a ao matautia.
Fai mai lana mtau pasifulu malua tuse e soto. Fai mai ina ua oti. Ulu matua ai kupito. Ina ua uma mala e se fulu o na faa uau e le atua. Fai mai le fionga le atua. Ua faa sala e le atua. Hatua uma o ai kupito. Kersiano. Ei taimi e pe e faa umi ai se matangi. Ei taimi e faa umi ai ni tawhenga. Por kalame le atua. Se ia matua faa sala. Me leanga satani. Se ia faa sala. Tali tonunga se. Se ia matua faa sala. Me faa folinga. Kersiano faa folinga. Kersiano ole se fulu mala. Ole tele fo ile nao atua. Sa sai tia ina Israelu. Ia i kupito. Kersiano faafetai ua fio mai Iesu. Ai mai le fionga le atua le tusi Roma mtau bue valu. Wa umai Iesu. What else do we need? Wa umai Iesu o le a seisi mea. Na maliu Iesu sa tauro na te ave ese le pule a le angasala sapu lea o tato wola. Fai mai na toe tu Iesu. Ina ia. O tato wola ina le mana o le toe tu o Iesu. Kersiano, hamana ia le na awina mai. O le persona lona tolu o le atua. Ia tato wamana ia le na awina mai. Vai mai Iesu a o ta'uina atu. Iona au so, mai Iesu iona so. A o ta'uina atu. Fai tanto talia. Pe folinga mai. E alua Iesu. Ele i faola ina seisi o le vaenga le na muli ia Iesu. Ai ina ua fio mai le nganga pa ia. Mai Iesu yo fatou fatali se ia fio mai le nganga pa ia. Le lawa ia te tatou le mana o le atu. Le o tatou wa o mai ia le nganga pa ia te tatou. Yesu ke riso na liu tino tangata. Le atua na liu tino tangata. Le atua na fio mai. E se fulu mala. E tau mai ai le tele otua. A o Yesu e totasi. O lona mana lea. Wa ia te tatou le mana o Yesu ke riso. E matua fefea ia. Te moni uma. E tau mawhai e whaaleanga. Tangata na whaia e lea toa. Talia leo Yesu. Mai e whai atu Yesu ke riso. O a ule nei. Wha mole mole. A fio mai a tenu. Whai oe maa lii ma whaola i lo uola. O le atua e toatasi. O lo tupu, o lo ualii, o lo faola. Awa oi. Na te au maia ia te oe le pule malemana. E soli ai ngata maakarava. Male malosi o le fili. Faftai lo mato watua ili nei tai au. Faftai wa e fatanga ina matou te ulu i lo mamalu. Ona o le toto o Yesu Keriso. Matou te vivi atuai. I le suafa e sili suafa uma. Le suafa o Yesu Keriso. Matou te oli ai. Ma fau ai o matou wa inga i le papa o Yesu Keriso.
Ina ia fausia pea le ekalesia. E le mawhaia e whaitutoa se oli ona manu malo. Aftai lau whamalo longa i o tangata. So stasi, so se tasi, o mai, whaaloaloa mai lou ao, a whai o e mai whaaloaloa mai lou ao, si i lou lima i le atua, talo atu mo oe. Whai voi e te malama oe le te whaafonga mai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ia a inga ia e, o lo tusi mai e fia te talo mo lātou. Le a inga o le vau polo la faele. Le a inga o fale malelenga vai sangote. Ma le tina lea por tamaitai leo Naomi Williams. Please, LEM, if you're watching, please pray for these people, please. Talo mai mo ila nei. Whaailoa mai. Whai foi e tamata mata i ni aso le vai aso. Tango e tusi mai lunga. O le messenger, po le Facebook, po whea lava, se awala e mawhai ai. Ona tangai atu i ai le LEM, po le au kersiano, o loo mai moa mai le nei sauninga. Matatalo atu ai mo oe. Ai toi whamanatu ia te oe. Ia e langona le fionga le atua. A o le langona e mai le pato le matau i le atua. Ia fausia oe i le fionga le atua. I le pato mai le matau i le atua. Se ia whaataunu uina oi le taunu onga manuia le atua. Mai i le matau i le atua. Whaftai Yesu. I lou suafa Yesu Keriso. Pa ia tuai le ainga. Le vau polo la faele. Fale malelenga. Vai sangote. Ma Naomi Williams. I le suafa o Yesu Keriso. O le suafa e sili suafa uma. Ma tau te ifo ma tapuai. Whapei ona fina ngalo le atua. E au mai lona talio Israelu. E au auna i le atua. Ia tapuai i le atua. Ia whai matangata o le vi inga o le atua. Ia fia i le atua. I le suafa o Yesu. Whaafetai mo lau whamanuianga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Stalo. Mo le sunga ia Paulo Faalinga, please pray for Pastor Paulo. Fafta Yesu, kora maseta taramano no mamako tenya nanama. I can feel the presence of God in this place. In the name of Jesus. Your touch, Lord. Bless your people to enter your presence with such a blessing, to be in your presence. Ia ngā wai o tangata, i le malu lea, e te whetala iai lau a fionga pa ia. O le nofo i le melilo iai tsitsiri ese, e mau o ia i le paolo. O te whai atu o te whaatua tua ia te oe. Whai mai e whea lua i le wha mai i le pongisa, ma le mala e whano i le aotea. Awa e whetalai e le tai ane. Paftai la mātou atua,
O whalafolanga umaia o loo ia ke riso Yesu. O ai le tangata o loo whaafonga mai. Whaamanuia i lo loto i le manuia o le poto, i le matau, i le atua. Kersiano, haftai lo mātou atua i le nei tai ao. Hallelujah. Whaftai Yesu. Whaftai Yesu. Tatou pepese mai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Le mamalu. Oh, Jehovah, le tua malosi, le ali o le filemu, solo Yesu.
mea ngofa mea ngawai. Yes, Jesus. Thank you. Aftai te whaamawhanawhana i o tangata. Yes, Jesus. Whaftai te whaamutala loto. Rina ia teu e te ngata lona ala. Mo oelo mātou utu. Awa oe whatalitali a te oe. I whawhorina o ngātou. Yes, hallelujah. We give you glory and honor and praise. Father God, we thank you for your presence with us. We love you, Lord. In Jesus' name. And all the saints say amen. Amen. Yes, Jesus. Whamanuia le atua I lo finangalo I le tai. Le nei asu. Yes. Momori atu e le atua. Whamanuianga. Mai le pule laa le alien. Mai le ofisa tonu o le kalisi. Whamanuia atu ai. Sunga I whawhengainga. Whalitua. Tai o le kalisi. Le au matutua o le au tola pou se o I whanau. Manuia I lātou wā mai masani. O mafuta mai I sauninga nei o le sa. Whape nei fo I nā sa rumanai. Mea watu iei lau tau soi fōmaro tātou ola. Tā pua I whatasi. Mami vi I whatasi. I lo tātou patu. Mōri terminei. Ia o le ausu atu le pesele. Ia o le wha umai lea. O le sauninga I le nei tai. God bless you and have a good week.